merhamet etmem. Şimdi o yüce Allah'ın gelsin de seni benim elimden kurtarsın. Haydır Allah! Haktır Allah! Ey Yaradan'a kurban olayım. Kısmet ayağımıza geldi kardeşler. Beyimin sesi, kefere sesi, yettik bey! Sen de kimsin? Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Sen kimsin? Saldırın! Sizi Allah gönderdi. Kimlerdensiniz yiğitler? Kayılardanız. Ya siz kimlerdensiniz? Ben Abdullah bin Mahmud'um. Kirmani Efendi'nin bahsettiği Mahmud. Beyim. Beyim, ne var? Dayan beyim. Alper! Alper!